Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Komisi 3 DPRD Banjarmasin kembali melakukan kunjungan lapangan memastikan penyelesaian pengerjaan jembatan HKSN nang menghubungkan Banjarmasin Barat, Banjarmasin Utara. Kajian yang dilakukan Dinas Perhubungan Banjarmasin diharapkan kada akan menimbulkan masalah di kemudian hari. Komisi 3 DPRD Banjarmasin kembali melakukan kunjungan lapangan untuk memastikan penyelesaian pengerjaan jembatan HKSN nang menghubungkan Banjarmasin Barat, Banjarmasin Utara. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kunjungan jelang tengah hari Senin 7 Maret 2022 memadahkan, kunjungan lapangan ini kada hanya ingin melihat progres pengerjaan jembatan HKSN nang telah diperpanjang masa pengerjaannya oleh Dinas PUPR Banjarmasin selawas 50 hari, tapi kunjungan ini untuk mengetahui terkait dengan andalalin atau pengaturan arus lalu lintas terutama di bagian oprit jembatan di kawasan Banjarmasin Barat. Politisi Partai Gerindra ini pun menegaskan bila pengawasan pada jembatan HKSN ini sesuai dengan tupoksinya Komisi 3, supaya ke depannya kada menimbulkan implikasi hukum, karena jembatan ini nantinya kada hanya untuk menyubarangkan kendaraan, tapi jua berfungsi untuk pengguna jalan lainnya, sehingga harus benar-benar tertata dengan baik aturan lalu lintasnya. Kajian yang dilakukan Dinas Perhubungan Banjarmasin pun, ujar Muhammad Isnaini ini, diharapkan kada akan menimbulkan masalah di kemudian hari. Lantaran hasil dari pembangunan jembatan HKSN ini, ujar Muhammad Isnaini, masih menjadi pertanyaan oleh Komisi 3 DPRD Banjarmasin. Jadi dari segi Dishub juga sebetulnya belum bisa juga memberikan suatu masukan yang pasti sebagaimana harapan kita bahwa masalah andalalin ini sudah menjadi suatu persoalan yang tuntas dari segi konstruksi itu sendiri sebetulnya. Nah, cuman ya tadi kayaknya harus perlu ada banyak hal yang ingin kita sampaikan kepada pihak PU maupun Dishub sehubungan dengan tadi andalalin maupun pengerjaan dari jembatan ini. Yang nantinya kita akan memanggil kembali dari pihak PUPR, Dishub maupun pihak terkait yang lainnya. Sementara itu, Kabid Sarana Prasarana Dinas Perhubungan Banjarmasin, Ibni, menyatakan, sesuai dengan rekayasa lalu lintas yang dilakukan secara radius, arus lalu lintas di jembatan HKSN ini sudah sesuai standar karena angkutan berat sudah bisa bermanuver baik ke kiri maupun ke kanan. Namun nantinya di jembatan ini, ujar Ibnu Sina, akan dibuatkan marka prioritas wan rambu sehingga nantinya arusnya menjadi simpang tiga. Maksudnya yang dinyatakan sudah bisa bermanuver itu seperti apa, Pak? Ini apa, truk ini kan lebar nih, Pak, secara putarannya, radiusnya. Itu maksudnya bisa bermanuver. Dia kalau secara teknis itu dia bisa memutar dengan mudah, tidak terhalang dua kali atau tiga kali. Nah, itu kalau yang dulu kan sempit, kalau mau ke kanan atau ke kiri kesulitan bagi supir itu, Pak. Bagaimana, Pak, nanti kalau ada yang naik turun tuh, Pak, menurut sampean? Maksudnya? Itu kan ada yang naik, nanti ada yang turun. Iya, karena memang jembatan itu dua arah. Ini, iya. Memang dua arah. Iya. Jadi memang ada yang naik pasti dan ada yang turun. Iya. Jadi dan terpisah juga, Pak. Maksudnya antara naik dan turun kan terpisah dua lajur. Ada dibikin lajur kan? Iya, kan ini dua lajur nanti. Memang dua arah. Jadi tidak, kalau menurut kami dari teknis tidak masalah itu karena memang dibuat dua lajur, dua arah. Jadi cukuplah untuk bermanuver. Iya. Pak, terkait dengan apa yang pian sampaikan ada pertigaan nanti itu di mana, Pak? Bukan, maksudnya ini jembatan ini kan bentuknya seperti simpang tiga, Pak. Iya, betul. Nah, itu maksudnya jadi nanti mungkin dikasih ada marka prioritas. Jadi ada misalkan ada yang mau ke kanan nanti bisa dengan marka prioritas itu bisa menunggu dulu, itu maksudnya. Fungsinya marka prioritas itu seperti itu. Cuma itu ya tergantung pengguna jalan lagi. Cuma secara aturan, secara teknis itu bisa dibuatkan marka prioritas. Marka prioritas itu berupa rambu atau berupa lampu, Pak? Marka. Oh, marka di sini. Oh, bukan itu ya. Ya, rambunya rambu hati-hati dan rambu segitiga, rambu simpang tiga. Oh, iya. Itu secara teknisnya seperti itu. Iya. Oke. Berarti ini tidak bermasalah, Pak, kalau untuk hal-hal seperti ini, Pak? Iya, Pak, kalau dilihat secara teknis masih cukup untuk dengan secara dimensi dan sebagainya. Mungkin dari PU sudah mengkaji secara apa, bentuk desain dan sebagainya menyesuaikan standar.